Ssalamu ɛlikum, ɛezzi Ɛumar. Mamec teǧid a ɛezzi Ɛumar? الحمد لله. Kulci mliḥ? الحمد لله. Bixir. Ɛezzi Ɛumar, xu nhar-a ɣa c-seqsiɣ ka amin lmal n nnaqaba n ttujjar, wa tseqsiɣ bu qa ka Ɛumar agezzar. Qa rxu Ɛumar agezzar, wa teǧi bu Ɛumar agezzar ɣa lewri. Rxu d amin lmal n nnaqaba. Ɛezzi Ɛumar, ɣa c-seqsiɣ cwit, neɛni twa tekkim ij n lijtimaɛ k lbaladiya, u iḥḍa-d nnaib rrais, u ḥḍan-d ca n lmustacarin, yac? Ḥḍan-d, uzuɣ c-seqsiɣ min teggim, min tettam i ssuq, wa tzemmar ad aɣ-tɛawed cwit, ɛezzi Ɛumar? Si Muḥemmed, acu nɛawed? Wah. Ssuq, nɛam a sidi, neccin nettar-asen ad arẓmen ccawariɛ. Fehmeḍ? Wah, ccawariɛ. Ad arẓmen ccawariɛ. Ccawariɛ d imeẓyanen, ɛezzi Ɛumar, niɣ d iwdan? D imeẓyanen, teggen di lwesṭ-nsen. Ad arẓmen ɛla laqel trata n ccawariɛ. Wah. Ad irin trata, ijjen s wadda, ijjen da, ijjen da. Lmuhim trata n ccawariɛ. Ad irin daysen ɛla laqel beɛda 2 mitru. Wah. Waddi iserman xeǧǧqen senj i lɛeṭriya, senj i sqani lḥubub. Fehmeḍ? Wah. Kcen abca-nsen. Kcen abca-nsen, ixtiṣaṣ, ad iri ubca-nsen xaṣ. Xaṣ-nsen. Iri ubca-nsen 100 mitru-nni, ḥuzen weḥd-sen. Fehmeḍ? Iwa, tayin tetta. Tayin tetta. Tayin tetta, ssuq, ncallah, nuzzu ɣas iri rḥiḍ-nnes. Rḥiḍ. Ɣas irint twura-nnes. Ad irint rebɛa n twura, ad tiri trata da s wadda, ict senj. Rebɛa n twura. Fehmeḍ? Wah. Netmenna ɛawed ssuq ad tekka lbaladiya, ad tbedd. Mix ad tbedd? Ad tbedd x 8 n ssuq. X 10. X 10. Agra n ddula xas tbedd. Ɣir ma ẓiǧni. Ad tejmeɛ 8. Ad tejmeɛ 8. Neccin ddula-nneɣ nhar-a qa teḥtaj 8. Wa neḥtaj wa nenḍa 8. Neccin bac ɣar iɛuma ɣas plaṣa-nnes, qess-as 10 duru-nnes. Ɣar 2 mitru-nnes, ggas leḥsab mecḥal ɣas. Wa fehmeɣ-ac. Walakin xu deg xs ad tegg ljamaɛa n Uzɣenɣan. Ad tegg ljamaɛa n Uzɣenɣan. Ad tessufeɣ ccurṭa lidariya bac ad Waǧi neccin i ɣayen. Xu ssuq-a neccin xezza dayes. Mayemmi twa d ij n lmustacar, ira di tteqsim. Ira di tteqsim. Ira dayes di tteqsim, wa ira dayes. Ira tteqsim, mamec yezdigga bak ṣaḥbi, igga. Fehmeḍ? Aywa. Ira di tteqsim. Walakin neccin neqqar-asen i yina idewren lxur, xu lmuhim dewren d jdid. Wah. Lḥemdu lillah, dewren d jdid. Ama Lḥaj Beɣdad, kada, ama Leḥbib, lmuhim, inni lmes'ulin n lbaladiya d jdid. Ma tɣan ɣayḍ-nnaḍ, wa neɣ menɛen bu lḥisabat n lintixabat, kada, lintixabat weḥd-s. Ina d Urupa, laḥzab, tmen ɣa ndakkar ntegg ttijara ijjen akk nniḍ. Aywa, zeɛma nican. U netmenna zi, xmenni ɣa teggem ca n lijtimaɛ ak lbaladiya, ɛezzi Ɛumar, netmenna zi ljamaɛa, zi rrais, zi nnaib luwel, zi nnaib ttani, zi nnaib ttalit, wa testehzi'en bu zeg xeḍḍar. Wa ǧi bu s-tini siwer tamaziɣt, niɣ siwer, akis siwer tafransist, min tini tegged. Min tini tegged, siwer tafransist, mara siwer tafransist, akis siwer tafransist, wa tzemmar siwer tafransist, ffeɣ ssenni. Lḥeqq ad issiwer min ixs. Aywa, ad issiwer min ixs. Wa ǧi bu bnadem issiwer taɛrabt, lla siwer tamaziɣt, min teɛniḍ cek? Neccin ixeṣṣa wa tiri bu lḥuqra. Aywa. Ljamaɛa n lbaladiya n Uzɣenɣan. Ixeṣṣa wa teggem bu bak ṣaḥbi da di ssuq. Ɛumar Uḍarez, wah. Wah. Da wa d bu bak ṣaḥbi. La, wa d bu bak. Lqanun. Neccin wa neḥsid ḥedd. Wa neqqay ḥedd ad kkes-as abcan, wala rret-as abcan. As abcan d ameqqran niɣ d ameẓyan. Cekc-as marra ssuq-a, ɛbar s rmitrawen. Wah. Ssuq-a marra iɛuma, ad yeɛbar mitrawen. Mara ɣari 200 mitru, ad xeddseɣ, ad xeddseɣ. Cqaqa uma ad xeddseɣ. Wa ǧi bu, ad tmenɛed 200 mitru, 100 mitru. Ad as-tenḍad 10 duru i uɛeccar niɣ wa settic. Neccin neqqar-awem a lmes'ulin n Uzɣenɣan. Neccin wa ddin tekkari kenniw n tẓawari. Neccin neqqar-awem, Allah yehdikum, beddet x ssuq-a. Qa ssuq-a, dayes tmenyat, wa ǧi bu wa dayes bu lefrus. Qa wenni qqan wa dayes bu lefrus. Wa ixeṣṣa, neccin, lḥemdu lillah, neccin 10, ad nxeddez. Wa ǧi wa ntxeddez. Aruḥ qess-as i Ɛumar 20 duru-nnes niɣ kada ad ixeddez. Qess-as i Ḥasan 10, 20 duru-nnes ad ixeddez. Qess-as i Mḥemmed ad ixeddez. Ɣir mamec. Wa ǧi ixeṣṣa ssuq wa dayes itiri bu bak ṣaḥbi. Qa Ɛumar iznuza takrict wa, qa dayes ca n lmeɛrifa niɣ kada. Bac akken wa hebbjen s ḍeḥḥact. Nzin ssneɣ rebɛa n yiwdan, hebbjen-ten s ḍeḥḥact. Awwal qa uma lmejlis lbaladi, wa tiqqit d ca deg iḍeḥcen. Qa wenni ac yessru bnadem, ḥsen zi mara yesḍeḥcic. Qa mara yesḍeḥcic, gged-it, wa teṭṭes mara yeṭṭes akik. Walakin mara yessru-c, ṭṭes akis wa tegged. Ta, neccin neqqar-as i lbaladiya n Uzɣenɣan, ixeṣṣa ad tekka, negg fus g fus ak nnaqaba-nneɣ. Nɛam a sidi, aqqa da Buzarda, da kada Ḥasan, da lmuhim, laɛḍa marra mamec ǧǧan nnaqaba, asen-d-raɣan, akisen qqimen, akisen ɛla ḥsab tenḍim n ssuq, d lbaca, d lqayed, akineɣ qqimen. Mayemmi neccin d lmuwaṭinin, ɣaneɣ lḥeqq akineɣ qqimen, ɣaneɣ lḥeqq akineɣ ssiwren, wa stehzin bu zi bnadem. La, wa tiri bu stehza dinni. Ina qa tujjar, ina qa nsen lɛezz-nsen, wa tǧi bu. Aywa, la walu. Xmini dɣi ig lijtimaɛ, ḥseb ixef-nnec ula cek am nihni. Wa ḥseb bu ixef-nnec, qa cek d nnayeb, wa qa wa tǧi bu ca lḥaja. Tḥesbem ixef-nwem, ixeṣṣa tḥesbem ixef-nwem zi lmuwaṭinin, wa tǧi bu kada, bac ad tiri ɣawem, tbarek Llah, bac a xawem ɛawden yiwdan min iṣebḥen, a xawem ɛawden yiwdan billi, qa neccin mecḥal ɣa yeqqimen, qa ɣaneɣ, tbarek Llah, rxu qa negga ɣa 70 sna. Ssuq wa da yetɣima ca i Ɛumar Uḍris, yetɣima marra i ipubriyen i d-itekkaren. I d-itekkaren, walakin neccin wa neḥsi ɛawed i nnis wadday diha. Mani a ɛzi, ccariɛ Mrakkec. Neccin illa rexmis d retnayen ltaḥqen akk aytma-tsen da, a sen-ukcen imucan-nsen. Nec qa qqaɣ-ten a sen-ukcen imucan-nsen, neccin a win iksin amezwar. A zi Ɛumar, tessiwrem xas di lijtimaɛ-nni teggim? X tneqqit-a? Min dawem nnan dinni? Wa qqaren-ac ad adfen ɣar ssuq a sen-ukcen imucan-nsen. Mermi maca manaya ɣa adfen? Xu, yemken ad teggen xu, neccin nhar, balak nhar n larebɛa. Nhar n larebɛa ɣa nɣer lliqa akisen. Nhar n larebɛa ɣawem beɛda lijtimaɛ beɛda. Ɣa nɣer lijtimaɛ ak lmejlis lbaladi. Walakin neccin neqqar-as i lmejlis lbaladi, neccin wa din ntmenɣa akiwem niɣ nettehza zzaywem. Neccin nuzzu akiwem negg fus g fus. Akineɣ txedmem. Neccin qa-neɣ di ddewla n lḥeqq u lqanun. Rxu nhar a sidna, yukca-neɣ lḥeqq. Yukca-neɣ lḥeqq ad nessiwer. Nnaqaba, nhar-a tbarek Llah, ɣas ij lmustawa d ameqqran ɣar nnaqaba-ya di neǧǧa neccin. Nheggem rxu. Wah, ɣas ij lmustawa d ameqqran. Bac ad ac-inin ljemɛiyya niɣ tin wa teqqim. Nhar-a teqqim nnaqaba, الاتحاد المغربي للشغل. Sḥess ɣar-s. Wah, zid a zi Ɛumar, qa tesriɣ-ac. Nec qqaɣ-as twejjheɣ-d i ṛṛayes n lbaladiya, Ssi Leḥbib, tbarek Llah, ijul. Wah. Mayemmi ijul, ikka. Ijul, a zi Ɛumar, ijul. Walakin ɛemma ẓriɣ ijul ɣar ssuq, mud yafek ɣar ssuq. Itas-d. Iwa nec ɛemma wa ẓriɣ. Yuf di ssuq, di rus n ssuq. Itas-d ɣar ssuq, zid. Itas-d, ẓriɣ. Zid, nec ɛemma wa ẓriɣ. Adaf-nni nexs ad yadef. Wah. Ad itidef bu ɣar Ɛumar ɣas iḍḥec. Bac as-kceɣ mamec ixeṣṣa, wa dinni ssuq, wa days bu ṭeḥḥac, wa days bu bak ṣaḥbi. Ssuq, Ɛumar ɣas missa, ɣas missa-nnes. Mis Ɛellal ɣas missa-nnes, ɣas missa-nnes. Nuzzu, axeḍḍa, ɣas ad negg 4 mitru di 4, as-kcen 4 mitru ra i wenni iǧǧan di ccariɛ Mrakkec. Ra d wenni as-kcen abcan, neccin wa neḥsid ca, walakin inni msakin xmini ttasen ccariɛ Mrakkec, xmini ttasen da, wa ttifen ca, kur ijjen iqqar-as qa abcan-inu. Xu ixeṣṣ as-nucen amcan-nni d amezwaru, a zi Ɛumar, ixni ɛad ɣas-nni ɣa beɛd. Llah yeḥsen ɛawen, quran nihni, Llah yeḥsen ɛawen. Nihni qa ɣasen lwalidin-nsen, qa ɣasen lɛaila-nsen. Ixeṣṣa as-nukcen imucan. Neccin neqqar-as beɛda i lmes'ulin iǧǧan di lbaladiya, ixeṣṣa Azɣenɣan ad yeɛdel. Neccin nuzzu tamdint n Uzɣenɣan, ad isirin, ad iwdan xasen ɣa ɛawden, min xasen ɣa ɛawden grupa. Qa tadfen-d ay aytma, qa neccin nesra tadfen-d ṣḥab lxarij, qqaren-ac ssuq wa d bu wa d teqsi. Kulci ixelleḍ, rreklam aki gezzan, iyaziḍen aki gezzan, iserman aki gezzan, lmuhim kulci ixelleḍ. Neccin nuzzu, wa necrih ijjen, wa necrih bu iyaziḍen. Wa necrih bu, merḥba bihum ad asen ɣaneɣ, akineɣ qqimen, akineɣ munen. Neccin wa neḥsid ḥedd, akineɣ munen ɣar lbaladiya, akineɣ raḥen ɣar lbacawiya, akineɣ raḥen, mamec tɣun tegga amezwar, mamec tɣun tegga amezwar n Swiyu, di nnaqaba tamezwar, akineɣ tasen rxu wa neḥsid ca, merḥba bihum. Walakin bac ad xafi tfaḍ, cek ad teḍhar, cek waha, belli cek ad traḥeḍ ɣar ṛṛayes, cek ad traḥeḍ ɣar lbaca, manaya wa itiri. Manaya wa yeǧǧi, Muḥemmed Ssadis iqqar-ac, lmuwaṭin lmeɣribi marra ɣas lḥeqq zi ɣa yessiwel. Marra ɣas lḥeqq ad yessiwel di min itewqiɛen. Wessalamu ɛlikum a Ssi Muḥemmed. Cukran a zi Ɛumar. Ssi Muḥemmed, ura cek aqa-c di nnaqaba-nni n ttujjar l'aswaq l'usbuɛiyya. Cek min ɣa tinid x ssuq, a Ssi Muḥemmed? Nuzzu nesteɛd bac ad nxeddes lqanun-nneɣ, ad nḍmen ssuq. Kulci nxeddes, qa wa nxeddes, nxeddes lla, wa ntwiri 10, wa ntwiri, ma d niɣ lla. Nuzzu neccin nxeddes, nessen aqqa-neɣ di ssuq, niɣ nxeddes, nessen ixef-nneɣ aqqa-neɣ di ssuq. Mamec teggent iserwal. Umi twejjhet tabrat rxu, Si Muḥemmed, umi twejjhet tabrat, jamaɛa? Iwa, jamaɛa rrayes, wa sidi, akken ɣa ibedd, issufeɣ leɛcar, iwa sidi, mamec teggent ssuq nneḍnit. Nessen ila qqar, nessen ila beɛda, nessen ila nqarr di ssuq. Ssuq bra leɛcar wa ǧi bu. Kenniw ɛad wa umi ilaq kenniw di ssuq. Mantra wa yeǧǧa leɛcar ɛad. Nessen ila nqarr ɣir wa ǧi bu di ssuq. Ɣas nharat iwca qa deg winna. Wac di barra. Qa di ssuq. Ma yemmi min tessux ssuq, mi tewqiɛ cwiya n zziyya, lmexzen itarra-d zziyya, fehmeḍ niɣ? Wa, fehmeɣ. Lmexzen, itarra-d lmexzen, itessen ila bnadem ssuq. Nican. Rxu ssuq, wa, yeɛni ssuq, mi tewqiɛ da umenɣi, wa ǧi ɣa ifekken. Mi tewqiɛ umenɣi, wa ǧi ɣa ifekken. Bac ad yas lmexzen, ssulṭa, ad tfak, wa sidi, nteggel. Nesra akk nkessi tixedmiyin-nneɣ, wallah lɛaḍim ila nkessi tixedmiyin-nneɣ, nesra akk nteffar, mi ntwala amenɣi, nkessi tixedmiyin-nneɣ nteffar. Kifac, wah, nican, wah. Ma bnadem, ṣṣifa ad yegg, xad yas hada, cad yeksi taxdemt, neɣ ccaqqa, xmis asqan, xmis. Muhim ixeṣṣ-awem l'aman di ssuq, da yak? Ixeṣṣ-awem l'aman. Wa, ixeṣṣ-aneɣ l'aman. Ixeṣṣ-aneɣ l'aman, ḍaruri. In ca Allah ad yiri lxir, in ca Allah. In ca Allah. Nnaqaba-nni ɣawem, in ca Allah. Xad iwca ɣa ucen, ɣa yendem, mara tewqeɛ ca n rqbeḍ dani, iwca umenɣi, tmenɣan da, kur ṣṣbeḥ tmenɣan. Tmenɣan, yak. Kur nhar imenɣan. Kur ssuq d amenɣi. Tewqiɛ n txedmiyin, tewqiɛ da weẓru, ijuma yewqeɛ da weẓru, ijuma yewqeɛ da txedmiyin, ijuma. Wa ǧi d ijuma. Iwca fa wica, nitni ɣa yilin mes'ulin x manaya. Nican. Nitni ɣa yilin. Cukran a Si Muḥemmed, Allah yeḥfeḍek. Cukran. Baraك الله فيك. Ssalamu ɛlikum. Ura cekket ttajir da di ssuq l'usbuɛi n Uzɣenɣan, ick ɣa ca n lmuckil di ssuq, min zi tɛanit? Lmuckil di ssuq-a. Wah. Lbaladiya. Wa lbaladiya, zid. Ad tɛawen, ad tɛawen. Aywa. Min zi ca tɛawen lbaladiya? Tɛawen ad tneḍḍem ssuq. Ad tneḍḍem ssuq, zid. Ad tneḍḍem ssuq. Zid. Wa sidi, wa kan ini ḥettu wa di ssuq lbaladiya, wa ǧi nneɣ cci. Fehmeḍ neɣ lla? Ad ɛedlen, cci qqan ɣa kisen, 100%. Fehmeḍ neɣ lla? Wah. Di lkin di leɛcar, ad nxeddem. Aywa. Asgen tizeft, aqcar rreḥbeḍ, aqciya bella ɛenda yebrid di marra. Wa d-msakken. Aqc mani ɣadi rreḥbeḍ. Jemmɛen axum leɛcar dinni, xdi rreḥbeḍ? Tezdi mennaɛ leɛcar. Ida ɣa ixeḍḍan wa mennaɛ bu leɛcar. Aṭas, aṭas wa xas nmennaɛ ncada, mennɛen x iḥuriyen wah. Ayenni wah ix mennɛen. Diha ɣa. Maca qa rxu mara tiri diha ɛawed, qa dinni iwdan ɛawed tprofitcan, da. La, diha, diha ɣir. Xyar kksen amcan-nni. Aywa, aywa. Wa, wa. Wa. Aywa. Cek d watut. Rreḥbeḍ tiri ɣaṭṭa. Fehmeḍ neɣ lla? Ḥaṣul cci qqan ɣik lbaladiya. Hada sna ɣa nɛawen. خويا محمد، باختصار، يعني، باش نختصر مرة، بين قوسين، يجي الاختصار مزيان، يعني أنه نهار البلدية، نشي تجاريين، يعني، ما قانس، نشي ما قان غاكيو، ولكن في إطار، يعني، نخدسن القانون في إطار هذا السنة نظم السوق التجاري، نخدسن مرة. واه. رعشة نسن. نخدسن، واه. في إطار أنه نظم القانون، يعني، أولا، يدخل الشرطة الإدارية، أكيسيري الباشا، البوليس، المخازنية، الأمن. لأنه ذينا غير نظم السوق. هاد النقابات، كن فوس فوس، كل يجري من عام شنس، أضعف من يبريدن، أضقضن، يعني، العشوائية اللي دايتيرين، الحقرة اللي دايتيرين، ذي الشفان اللي دايتيرين، يعني، غير نكسن، كل يشتري قانون الناس، يعني، قومي تجاري نهار، قانون في السوق التجاري نهار، مهني مستعدين نقدسن قانون نجيب إيه نص مرة، ولكن في إطار أنه البلدية، الشرطة الإدارية، القايد، البوليس، تدخل غا السوق. زاد خدم سنة. يعني البلدية، هاد السيفن، قانون وانتي المداخيل، هاد السيفن المداخيل، يجي غا عدل السوق. يعني نهار حاليا قانون قوغانا بول المداخيل، يجي غا عدل السوق. يعني ولكن باش هاد السيفن المداخيل، يخص الكار الخدمة. هذا زن غا السوق، هذا نظمون، هذا عدل، هذا غا باركي في الطوموبيل، يزيد في العدد. رايح ورينا يزيد في العدد. ولكن باش نخدس النهار تجاري، قاش قوت نبوش قانون غدا عشوائي. تسمى يدور السوق، يمنع بنادم الصحة. باش نقضى الصحة، يا الحمد لله، قاش ملي قال غادي دولة تلحق القانون، دولة الأمن، قال غير الأمن، غادي يدخل الأمن، يدخل مهني، أنا فوس فوس، أنا ريقلا السوق، هاتي الحركة مال. إن شاء الله تلفظ. إن شاء الله. سما نهار الخميس يعني يوقع شي حاجة في الحركة، شي الروض الاقتصادي. فاهمني؟ يعني كسر غا السوق اللي يوقع، ولكن دوغان غير المشكل من غني يوقع عندنا هاني، ويتكسر مشان هو، ويتبلع مشان خو. إيش غا مشان دا قديم، يتسديجني سوسة يزاز، يتبلع قسم. ذا يدخل الأمن، ذا البوليس، الشرطة الإدارية، وني غا جاية مشان نس، أي ساعة مشان نس، وني غا تجيبو مشان. أسكت شنو مشان، وني غا يقلب كوبرير. هذيك السنة قادة ماني غير حد الشندة غا مسقان، ماني جا. Lxiriya. Lxiriya. Lxiriya, ad yugi ad igg seg l'inḍar amezwar, l'inḍar wis sin, yugi ad yeksi leḥwayej-nnes, ad kcen ɣa dar lxiriya ad awin mani ɣa. Ya rrayes, Allah ixelli ad yas, aqa amcan yexwa, aqa yexwa, ad yas meskin wenni d-iqeɛɛed di ccariɛ, netta ad yas ad yegg dinni, netta ad ileḥḥeq i jnu, ad as-yini amcan-inu. Aqa wa ixeddem, aqa as-yini amcan-inu. Is ɣa yini amcan-inu, ma tin mica, mara txedmeḍ ɣa uɛecci, aqc 100 duru ɣa uɛecci. Ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ. Aqa nxezzar dayes. Ṣaḥiḥ. Aqa nxezzar dayes, aqc yexwa umcan. Di tsaɛet-nni bac meskin netta ad yas ad yessas, as-yini sbedd. Qa amcan-inu. وزايد زيادة أخويا أبو أحمد، ذين يبدا يتقد البادج، يتقد البادج، واسميس اللي تاوي، يبدا يجمع العشرة ذاني تاتي. يتخدى الزيت. يجمع واها. دقة خطير. دقة خطير، دقة. واش المسألة؟ ولكن المشكل ماني يتجا السلطة. المشكل في السلطة، مجلس البلدية دخل غزاني يتقل لي بادج. ويتقل لا بادج، تجمع العشرة ذاني تاتي. إن شاء الله ad yiri rxir a Si Naɛim, إن شاء الله. S nnaqaba إن شاء الله ad yiri ca n ḥajet ṣṣbeḥ a Naɛim. وشكرا marra i kenniw. Polisiya wa menɛen bu ṣḥab التاكسي da menɛen Gizmulṭa. Atwa tsewwiq nradi. Wa. Gizmulṭa da menɛen. Hada lparki ṭumubilat mani ɣa tbedda. Ad txeddasen, ad txeddasen. شكرا x lkalima nwen marra, iḥram. تحية i kenniw marra. شكرا. سلام، شكرا. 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 شكرا أخويا. Ac yeḥfeḍ ula d cek a xuya Naɛim. شكرا.